Zemsta, fragment szósty. Na scenie Podstolina Wacław. Podstolina. Jestem wdową, mój Wacławie. Wacław, ja żona ty jestem prawie. Któż ty jesteś, ty zbyt znany? Wacław Milczak, syn rejenta, tu w tym domu, zabląkany. Jestem trwogą, w przejęta w oczach ciemno, serce bije, jak cię cześnik tu odkryje, jak rywala, pozna w tobie, a nie znajdzie go już we mnie. Nie zapieraj się daremnie. Wszak blagaleś pod stolinę, by do ciebie wyjść raczyła. czego żądasz? Wacław. Niechej zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa, podstolina zatrzymując go. Zawsze jeszcze dawna głowa, stój, nie odchodź. Wacław na stronie: Ech, Ach, pap... papki nie wziąłeś mnie w niebole. Podstolina: Tyś kochany był jedynie, nad sto książąt ciebie wolę. Do mych komnat chodź w ukrycie, tam bezpieczny będziesz luby, bo Cię broni moje życie, bo z obrony szuka chluby. Biega Klara. Wacław. A? Klara. I cóż? Podstolina. To jest... Wacław. <laughs> Nic nie ma. Klara. Czego żąda? Podstolina na stronie. Co powiedzieć? Klara na stronie. Dobrze idzie, już z nim trzyma. Głośno. Nie powinna może wiedzieć. Wacław. O, dlaczego? Podstolina. Wielkiej wagi... Jest interes jego mości, działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę nie mów słowa, że o jego wierzbytności. Później całą rzecz wyłuszczę. Wacław cicho do podstolini. Ja odejdę. Podstolina podobnie. Ja nie puszczę. Głośno. Proszę z sobą ważność pana. Jego sprawa zawiklana. Muszę przejrzeć dokumenta. Do Klary. A Klarunia niech pamięta nie powiadać nic nikomu. Klara, nikt się w tym nie dowie domu. Podstolina, bo nadmiarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Odchodzi zabierając ze sobą Wacława. Klara zostaje sama. Śmieszniejszego cóż być może, jak gdy zwodzić chce zwiedziony. Ach, jak Wasław w swej pokorze zdał się wzywać jej obrony, ledwiem, ledwie śmiech wstrzymała. Ale hola, hola, panno, do triumfu nie masz prawa, choć początek dobry miała. Nie wygrana przeto sprawa. Wchodzi papkin. Jak w tej Arabii zlotosiejny wzrok febowy Niesie skwarem śmierć lilii, Aż na kloni białej głowy, A zebrana na błękicie płodorodna kropla rosy, Wraca i nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowladna, równoczynna prezencyja twoja mila, Starościanko miodopłynna dla twojego sługi była. Jużem bliski był zwiędnienia, Gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dali bogi, aby niosąc odwet drogi, Nim czas raźniej machnie kosą, Był twym żarem, był twą rosą. Klara. Równie z rytmu jak z oręża, Tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy, Ale każdy dziś młodzieniec, Miłośnymi, czczemi solowy, Zwykł przeplatać ślubny wieniec, Trudnoż zawsze dawać wiary. Cóż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną klarę, czyliż na to przysiąg trzeba? Klara. Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga, nic nie znaczy? Ach, na serca mego grzędzie, niech Twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wieczno trwali. W dawnych czasach rycerz prawy, lubo ozdobion wieńcem sławy, lub staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje ku czci drogiej swej kochanki, w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił. Po dziesięciu sadzał z koni i dopiero gdy się sklonił, wziąć nagrodę z lubej dłoni, blagałaby sercu miła, kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą. Kruszyć kopie, niecześcierać, Dla niej tylko żyć, umierać, babki. Z tego stroju i z tej broni marsowego Znać piastuna, co w rycerskiej zbiegł Pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza światu groźne to żelazo Krwią jak gąbka na pęczniale Przemówiło choć tą razą wam na wiarę, Mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie magnetów ostre wali, gdzie sklepienie zdzit i szabli, tam był papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębać diabli, jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dokoła. Tu bezbronny pardon woła, tu dziewica, ręce lamie, matka, placze, dziecię kwili, ale spada moje ramię, ci co żywi już nie żyli. Klara. Parska śmiechem. Przebacz zapał zgrozo krwawy rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławy. Brak mi tylko pozwolenia, bym w fortunnych stanął rzędzie, których celem Klara będzie. Klara, więc zezwalam. Babkin, przyjmij śluby. Hola, teraz lata próby. W nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. Papkin. O królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz w ogień, skocz papkinię, a twój papkin w ogniu zginie. Klara. Nie tak srogie me żądanie, klejnot rycerskiego stanu, pastwo ognia nie zostanie, lecz powtarzam, Was mość, Panu posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. Pumpkin. W każdej znajdę powód chluby. Posłuszeństwa, chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy. Nic nie gadać? Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie tylko przebóg niezbyt długo. Rok i dni sześć. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą, Klara. Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi, bo ciekawa jest nadmiarę widzieć żywą te poczwarę. To jest wolonie wzruszoną, a kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Ukłoniwszy się odchodzi Babkiń. Krokodyla! Tylka tyle co za konceptu kaduka? Panną w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, labne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi: daj mi luby kanareczka, a dziś każda swemu powi: Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla, daj mi luby. Post, milczy, nie wszystko fraszka. Straży przy mnie nie postali, ale potwór nie igraszka. Czartnie papkin go przystawi. Spostrzega wychodzącego Wacława. A? Wacław. Co? Papkin. Nie, nic. Wacław, rzucając mu sakiewkę. Masz! Milcz, powiesz! Papkin, chwytając sakiewkę. Wiem! Wiem. Nic nie wiem. Czy zostaje, czy odchodzi, za co daje? Nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że dając zrobił ładnie. Ale nie wiem odcześnika, czy mi na kark co nie spadnie. Wiem, jak zdradzę zalotnika, że z wiatrówki dmuchnąć gotów, ale nie wiem, nie wiem wcale, czy na końcu z tych obrotów odcześnika lepo pocale. Wiem i nie wiem. Sprawa diabla. Tutaj kulka, a tu szabla. Jednak dobrze rzekł pan Benet, podrzucając sakiewkę. Beatus kwitenet.